Maurice. En el video de hoy hablaremos acerca de los sonidos de la vocal U. Esta sería la última vocal del alfabeto inglés. Como todos saben, la vocal U es la vocal número 5 y la consonante número 21 del alfabeto inglés. Ahora trataremos de abarcar los sonidos de la vocal U atendiendo a la constitución de las palabras que la contengan. La U suena A en palabras monosílabas. Ejemplo, just, fan, club, lounge. Cabe destacar que esta es una A suave, entre dientes, no como la A del español, que es una A fuerte. La U suena A en palabras que inician con U. Ejemplo, ugly, under, uncle, until. Esta, al igual que la anterior, es una A con un sonido suave, entre dientes. La U suena E en palabras con R después de U. Ejemplo, purple, nurse, curly, hurt. La U en palabras con I después de U, la vocal U tendrá diferentes sonidos atendiendo a ciertas reglas. Por ejemplo, fluid, build, fruit. La U suena U en palabras con más de una sílaba y que terminan en vocal E. Ejemplo, flood, June, nude y club. Hasta aquí el video de hoy. Es un video bastante corto. Esperamos te haya gustado. Y si es así, te pido que te suscribas y compartas. Hasta luego.